Tallinna koolide üks lipulaevades tähistab juubelit. Jakob Westholmi gümnaasiumis on õpilased koolipinki järjevanu nühkinud juba 125 aastat. Kokaiini on elu jooksul tarvitanud pea pooled Eesti inimestest. Üledooside arv kasvab iga aastaga mitmekordselt. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev, 13. veebruar, Tallinna uudised. Narkootikumides tingitud üledooside arv on Eestis hüppeliselt kasvanud. Ühelt poolt tingib seda jätkuvalt turul liikvel olev üliohtlik fentanüüli vähe müüdav uus opioid. Teisalt taskukohasema hinnatõttu on tõusnud ka kokaiini tarbimine. Eelmisel aastal uimasti surmade sagedust mitmekordselt tõstnud uus üliohtlik opioid on jätkuvalt narkosõltlaste seas sagedasem surmade põhjustaja. Selle eest teab hoiatada ka 10 aastat fentanüüli tarvitanud Sergei, kes on nüüd asunud metadoonasendusravile. Praegu narkoots on väga kange, värge tarvitegi seda. See on väga kange ja see lõpeb halvasti. Mis see tähendab, et halvasti lõpeb ja kange on? No sureb, lihtsalt üledoos tuleb üks öeg ja mingi kõik. On teada, et eelmisel aastal turul liikvele läinud uus opioid on algselt kasutusel olnud veterinaarias, kus kasutatakse seda suurte loomade rahustamiseks. Paraku manustavad seda ekslikult nüüd ka fentanüüli tarvitajad. Ja muidugi ka nende tutvusringkonnas on surevus väga suur. Iga üks teab kedagi, kes on lähi nädalatel ära surnud. Nii et olukord on väga tõsine ja ta ei ole üldse langustendentsis praegu. Ilmselt sellel aastal on veel kõrgem see asi. Eelmise aasta statistika põhjal 38% uimasti surmadest oli seostatud opioididega. 29% oli seostatud amfetamiiniga ning 15% kokaiiniga. Ka kokaiinist tingitud surmade arv kasvab aastatega mitmekordselt, kuid ei ole teada, kui paljud seda üldse tarvitavad. Enamus ongi toimivad sõltlased. Nad on uimasti tarvitajad on meie seas siin, meie naabrid, meie lähedased. Uimasti tarvitamine on võibolla lihtne alguses varjata erinevalt alkoholist. Need inimesed näevad välja võibolla kurnatud ja õnnetud, aga mitte midagi rohkemat. Enda või lähedaste murekorral saab abi aadressilt narko.ee, kus sellest aastast on avatud ka nõustamisliin. Kes ei tunneks Jaan Krossi lugusid? Viikmani poistest ning läbi sellega Kevade tänava kooli ehk Westholmi gümnaasiumi. Tegemist on Tallinna ühe vanima kooliga, millel täitub 125 tegutsemisaastat. Nõnda kõlas täna hommikul Jakob Westholmi gümnaasiumi 125. aastapäeva auks kooli hümn. Gümnaasiumi sünnipäevaks loetakse 12. veebruarit, kui noor aateline õpetaja Jakob Westholm sai 125 aastat tagasi tsaari võimult loa asutada erakool. Esialgu vaid poistekoolina tegutsenud õppeasutusest on tänaseks välja kasvanud tuntud gümnaasium. Kindlasti väärikus, isamaalisus on Jakob Westholmil olnud kogu aeg südames ja seda me püüame ka lastes edasi anda. Westholmi õpilased ise peavad koolitaset väga heaks ja hindavad just kooli pikaajalisi traditsioone. Kool on tuntud ka oma riigikaitse suuna poolest gümnaasiumi astmes. Riigikaitse suund on siuke huvitav, et meil on metsalaagrid ja liputoimkonnad ja igasugused üritused, kus me osaleme ja esindame kooli siis. Siin on, nagu teada, väga traditsiooniline kool ja ma olen alati olnud patriootlik eestlane ja sellepärast ma olen siin ja oma koha leidnud. See lips, mis sul kaelas on, see on kooli oma? See on kooli oma, kooli lips. Ja kas sa tead ka, et miks just sellised värvid või miks tähed või mida see tähendab? Seda küsimust ma olen küsinud Seins Valgu käest, kus nii-öelda lipsu tegija poolt. Ja ta ütles, nagu ikka Westholm on öelnud, siis punane värv on sellepärast meil jäänud, kuna meie poistele ei jää punased mõtted pähe. Kooli sünnipäeva puhul toimus nädalavahetusel pidulik kontsert ja vastuvõtt ka Estonia kontserdisaalis, kus õnnitlusi olid tulnud jagama teised koolid ja linnapea. Emotsionaalselt mulle tundub, et ma olen iga munitsipaal kooliga Tallinnas seotud, aga Westholmi puhul
tegelikult see ajalooline baas on ju ka vajalik instrument uuendusteks ja Vestholm paistab silma sellega, et hoides traditsiooni ja traditsioone nad suudavad ka luua uusi väärtusi haridusvaldkonnas, uued lähenemised, uued projektid. Linnapea lubas ka, et mõne aasta pärast saab kool alustada pikisilmi oodatud juurdeehitusega, mis kooli jaoks lahendaks eelkõige ruumi kitsikuse. Meil on olnud selline kokkulepe, et siis on võimalik avada ka nagu päris muusika süvaõppe. Praegu me valime lapsi endiselt piirkonna lastest kokku, et see muusika süvaõppes oleks tõepoolest lapsed, kes võib-olla on keskmiselt paremad kas viisipidajad. Nii et ta ei ole kusagile kadunud. Tallinna politseiorkestri liige Priit Paabo saab Vabariigi presidendilt teenetemärgi. Priit Paabole tehti täna hommikul orkestir proovis ka üllatus. Mul on suur au ja rõõm anda kõigile teada, et Priit Paabo saab presidendilt tunnustuse ja selle eest, et ta on olnud 138 korda doonor. Tubli, edu, jaksu. Meil tekkis ennem küsimus, et mitu aastat selleks kulus? No, sellel aastal saan 55, nii et kõik see eelnev oli ettevalmistus, võib nii öelda. Aga palun kanna seda kella auga. Ja. Lille neiud saab. Oi, suur tänu. Priit, ikkagi 138 korda olete doonor olnud, et kas endale väheks ei jää? Noh, selles mõttes, et kui mu arvestus nüüd vett peab, siis järgmine kolmapäev lähen 148. korda verd on. Nii et vahepeal on natukene aega mööda läinud. Kas Priit Paabo on ainuke, kellel on presidendi auraha teenetemärk või siin on liikmeid veel? Minu teada on tema meie orkestrist hetkel ainuke, aga kindlasti ei jää see viimaseks. Tallinna politseiorkestrit saab oma silmaga näha 20. veebruaril kell 19.00 Kristiine linnaosa Vabariigi aastapäeva kontserdil Estonia kontserdisaalis. 24. veebruaril aga kell 13.00 Mustpeade majas koos Tallinna kammerkooriga. Märtsikuus aga 10. märtsil on Tallinna politseorkester Rahvusringhäälingu raadiomaja esimeses stuudios avalikul kontserdil Valter Ojakäär 100. Sõbrapäeval 14. veebruaril kehtib Lasnamäe saunas õpetajatele, õpilastele ja üliõpilastele sooduspilet. Sauna on võimalik kasutada terve päeva vältel pileti hinnaga vaid 3 €. Informatsiooni valitud kellaaja kohta avaldatakse nii Lasnamäe sauna kui ka Lasnamäe linnaosa valitsuse kodulehel. Tallinna Talvefestival tähistab muusikute fondi 20. aasta juubelit, kus avakontsert antakse homme Rootsi Mihkli kirikus. Kell 18.00 algaval kontserdil noored talendid sõbrapäeval astuvad lavale Tallinna muusikakoolide muusikud. Tallinna Talvefestival esitleb seal 3 Tallinna muusikakooli talente. Seal on siis Lasnamäe muusikakool, Nõmme ja Tallinna muusikakool. Nii et me loodame sinna palju rahvast ja pakume natuke kommi. Kontsert homme Rootsi Mihkli kirikus on kõigile tasuta. Tallinna lastemuuseum Miia Milla uueneb ning maja on aasta aega suletud. Uus Miia Milla muuseum saab olema kujundatud, aga laste soovide järgi. Lapsed ei jää Miia Milla atraktsioonidest ilma, sest muuseumi töötajad lähevad ise laste juurde koolidesse ja lasteaedadesse. Siin tuleb siis, ütleme, hobuste kari, 6 hobust, kes annavad sellele ruumile omapärase valguse. Lastemuuseum Miia Milla otsib veebruaris konkursi korras oma uude sisustusse toredaid asju kodudest, näiteks kiikhobuseid, mida kasutatakse uues näituses laelampideks, ja kaisukarusid, mis lähevad seina.
Lapsed joonistasid, milline nende kujutluses näeks välja kõige põnevam ruum, missugune võiks välja näha tore tualettruum ja kuidas näeksid välja inimesed tunded, kui nad oleksid elusolendid. Kõigest sellest ammutavad muuseumi uuendajad inspiratsiooni. Tulevad erinevad kujundid, vormid, materjalid, aga lisaks sellele sa saad ka selle ruumi valgusega või värvidega mängida. Ehk siis laste lemmik tegevus on lülitid sisse välja lülitamine, et sein tuleb lüliteid täis ja sa saad valguseid muuta. Miamilla on hetkel suletud kuni järgmise aasta alguseni. Muuseumi varandus ehk mööbel ja muu vara viidi peamiselt Tallinna lastekodusse. Maja päris tervenisti kinni ei ole. Kohvik Kooker tegutseb edasi ja miniaed jääb samuti avatuks. Muuseum ise tegutseb siiski edasi koolides ja lasteaedades ning Kalamaja muuseumis Tallinna linnaelu muuseumis või Peeter esimese majas. Seal meie programmid jätkuvad, me kohandame neid vastavalt nende keskkondadele, võtame kaasa ka meie enda poolt siis esemeid, aga kasutame ära nende siis museaale ka, kus me siis saame lastele rääkida oma programmidest ja erinevatest teemadest. Uue muuseumi sisustus tuleb igas ruumis erinev ja teeb külastuse põnevaks isegi täiskasvanu jaoks. Näiteks pannakse inimesed tunded ühte kappi hoiule. Tundeid muidugi otseselt ei panda, vaid tunnetest loodud nukud. Siia tulevad nii jutunurk, padjakindlus kui hirmud voodi all ja veel palju põnevaid avastusi. Ja veel üks lugu vastavatud näitusest. Fotomuuseumis saab näha kunstiväraselt pildistatud kasse. Jah, just kasse. Kunstnik Reet Sau on kasse jäädvustanud pea 20 aasta jooksul. Fotokunstnik Reet Sau ütleb, et on üldiselt suur loomasõber, kuid just kasside iseseisvus ja intelligentsus on pannud neid ka läbi fotokaamera jälgima. Kassid fotodel on jäädvustatud nii Eestis kui välisreisidel, seal on nii tänavakasse kui kodukasse. Seal on Norvaatiad, erinevad linnad, seal on hästi palju kasse. Seal on vist üks Londoni kass, seal oli väga vähe kasse, sest on ühe sain välja panna. Ja vist on äkki Itaaliast ka. Vasenaga, seal on selline kosmopoliitne seltskond. Kassid on pildistatud analoogkaameraga ehk filmile, sest Reedale meeldib teha fotosid nii, et ei peaks pärast lõikama. See teeb aga kassi jäädvustamisega keerulisemaks. See tähendab, et ma pean talle saama piisavalt lähedale. Et muidu jääb nagu lihtsalt väike täpikene, siis ma ise tean võibolla, et see kass on seal. Aga kui tundub, et ta hakkab ikkagi ära jooksma, et siis ma proovin vähemalt kadreerida pildi niimoodi, et see kompositsioon oleks paigas, et see kass võib seal nurgas ju kükitada, aga et see ümbrus on ka nagu sobilik, et mingi ilus maja või aed või. Fototeraamid on pärit kõik taaskasutusest ning on ka kasse, kes vaatavad vastu 100-aastaselt fotopaberilt. See kass on minu kass, kes oli väga treenitud juba fotokaamera ees olema. Ta oli nõus, ta tegi kõik, mis vaja, pärast sai preemiat, läks magama. Näitus Vaikivad targad jääb fotomuuseumis avatuks maikuuni. Lähipäevadel jäävad õhutemperatuurid valdavalt pluss ja miinus kraadidesse ning vaid ööl vastu kolmapäeva võib paiguti tulla kuni 12 külmakraadi. Öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub loode tuul 5-10 puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Hommikuks veidi nõrgeneb. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on +2-+4 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva on enamasti pilves sajuta ilm. Võib olla udu. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Päeval on enamasti pilves olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab mäest vihma, õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab mäest vihma, õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 13. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!